ligosa lezolimo eBizana, i-Alfred district. Ndingenele ii-awards zakwa-extension kwikhategori ka-candidate natural scientist. Ndiphumelele ndangunumber 1 and loo nto iyandikhuthaza. Ayikhuthazi mna kuphela ke, ikhuthaza nomfama lo ndisebenzise iprojekthi yakhe ukuze ndibe ndiyaphumelela. Nokuthi loo nto izomnika imotivation yoba abone ukuthi i-idea aye wanayo wasebenzisana nam ndiyi-representative karhulumente ithathe igama leprojekthi yakhe yalibeka emephini. Umsebenzi wam kukuba ligosa. Xa uligosa ke uyacebisa ngokokuthetha, uyacebisa ngokokwenza, usa ulwazi emafameni, uzisa iinkonzo emafameni angakwazi ukufikelela kuzo ukuba ekwezaa ndawo akuzo. Edepartmentini ndingene ngo-2021 ndiyi-intern. Ngo-2022 ndafumana ipost yoba yi-agric advisor. Ekufumaneni ngelo post ndingena ngenele ezi awards. Ngethamsanqa ke ndaphumelela ndangunumber 1. Iyandikhuthaza uba ndenze nangakumbi kuba ndenzile ngoku. Ndinethemba uba xa sisiya kwi-provincial noko ndizawufike naphaya ndizibonakalise uba ndingumntu okhoyo, ndingumntu owenzayo umsebenzi, ndirepresente i-Alfred ngehlobo endirepresente ngalo ngoku.